Naimbag arabi kadatay ami kakabsat. Alas 6 manan iti rabi iti Sabado ket addatay manan iti panagdebosyon tayo ti naimbag adamag. Manaken ka, Jesus mangisalakan ko, siyak tinayat mo, ken ti sinubot mo, idatun ko ken ka sana marswa, amin na ito'y biyag ko, pusok ken kararwa, lupayawan kanyak, adua sa likwak, balitok ken pirak, wenno kinabak ng tinang dawat ko, apu ket awatem, daytoy adatun ko, tapno aramaten, isulahen ama, sagutin nakiten, sapay kumapatgem. Jakman namnamaen, asyak tin kabigbigan, di may sakas kanya, di rumbeng ayaten, idatun ko ken ka, o Diyosan na marswa, amin na ito'y biyag ko, pusok ken kararwa, lupayawan kanyak, adua sa likwak, balitok ken pirak, wenno kinabak ng ilan dawat ko, apu ket awaten, daytoy adatun ko, tapno aramaten, isulahen ama, sagutin nakiten, sapay kumapatgem. Agurayak ngarud, iti panagsublim, Jesus, tapno sa grapag to, ragsak di agibus, idatun ko ken ka, o Diyosan na marswa, amin na ito'y biyag ko, pusok ken kararwa, lupayawan kanyak, adua sa likwak, balitok ken pirak, wenno kinabak ng tilan dawat ko, apu ket awatem, daytoy adatun ko, tapno aramaten, isulahen ama, sagutin nakiten, sapay kumapatgem.
sana marswa, amin daytoy biyag ko, puso ken kararwa, rupayawan kanyak, adua sa likwa, balitok ken pirak, wenno kinabaknang, tilan dawat ko, apo ket awatan, daytoy adaton ko, tapno aramatan, isulaeng ama, sagutin nakitdan, sapay kumapatgan. Isulaeng ama, sagutin nakitdan, sapay kumapatgan. Isulaeng ama, sagutin nakitdan, sapay kumapatgan. Kakabsat, ti leksyon tayo ti daytoy rabii, masarakan ti ebanghelyo kas insurat ni San Marcos, kapitulo 1, versikulo 12 ken 13. Kastoy ti mabasa tayo. Ti espiritu inturong na dagos ni Jesus ijelet ang. Nagyan sa jay ni Jesus ito patapulong aldaw, ket iti dayta tiyempo sinulsulisog ni Satanas. Adda dagiti atap nga ayop sa jay, ngem napan dagiti angheles ket nagserbida ken ni Jesus. Agkararag tayo. Agsauka kada kami, o Dios, iti daytoy nga oras. Wenno apo, mga ganmi kumatitimek mo. Iti daytoy a panagdebosyon mi, iti daytoy arabii. Makayayo kad tibiyag mi ti sangwanam. Wenno apo, makayayo kami kadi. Iti sangwanam. Tinagan mo o Kristo, daytoy ti kararag mi. Amen. Iti napalabas a Sabado, nakita tayo, rinugyan ni Marcos ti ebanghelyo, as sinurat na, babanti pa na ibagana, ani Jesus tinaimbagdamag. Ti kaadda ni Jesus, iso tinaimbagdamag. Ni Jesus adda, amang pagpabilag kada tayo, no dumtang ti kanito nga kaya tayon tumibet iti pamati tayo. No adda dagiti kanito nga, adula unay dagiti paglaslasatan tayo, a problema, pakaburiburan tayo. Ni Jesus, adda, akanayon, amang pagpabilag kada tayo. Si maruno nakita tayo, ni Jesus, kas na ibagadamag, idi nga isukot na bunyagan, napisang ti langit, mangi pasimudaag ti dakkel unay agagar ti Dios, amaki sa umanen kada tayo. Nagtimag ti Dios, ket nangaganti timag na, ket nasawen, iti nabayagan na panawen kaya ti Dios ti makisarita manen kada tayo. Ket babaen ken Jesus, ti Dios nakisa umanen kada tayo. Nabayag a panawen kalpasan ken propeta Malakias, asaan ang nagsaw ti Dios kay iti tao, nga madtoy ken Jesus, nakisa umanen ti Dios kana tayo. Kastamet, ababan ken Jesus, mapagpabilag tayo, naadantay ti panakabalin, kas ipasimudaag, ti iumay ti Espiritu Santo. Katiti na ito'y arabii. Kitaan tayo man na dyan panakasulisog na. Dwalaang a versikulo. Nga madda na patag, akay papanan na kada tayo. Umuna, kitaan tayo.
ti Espiritu inturong na adagos ni Jesus ijelet ang. Ti Espiritu Santo inturong na ni Jesus ijelet ang. Kaya't nasawen kakabsat, ti Espiritu ti Dios, ti Espiritu Santo kanayon nga da kan Jesus. Kanayon nga Jesus ti mangidaldalan kan Jesus. Kaya't nasawen mo't kada tayo nga, adda akan kanayon ti Espiritu Santo kada tayo. Kanayon na tayo nga daldalan. No dumteng dagiti panakasulisog kada tayo. Ti Espiritu Santo adda amang tultulong kada tayo tapno mabalin tayo ang mapagbaligyan dagiti nyaman na sulisog. Ti Espiritu Santo adda amang pagpabilag kada tayo tapno mabalin tayo ang pagbaligyan dagiti nyaman a pagbasulan a kayat ti diablo nga ramiden tayo. Daytoy tinay bagadamag. Ti Espiritu Santo di nakapulos panawan. Kanayon nga da amang pagpabilag pagpapigsa ken ka. May kadwa ti leksyon sa ritaan na ani Jesus nagyan ijay letang iti patapulong aldaw. Ket sinulsulisog ni Satanas. Kakabsat, adu dagiti kanito ang masulisog tayo. Saan na kahit asawan nga gaputa da tayo ket Kristiyano tayo? Saan na kahit asawan nga gaputa da tayo ket adaan tayo ti pamati? Ket makalasat tayo, no, saan tayo pulo sa masulisog? Adakit di ang masulisog tayo. Adakit di akayat ti diablo, kanaramidan amin ti diablo akabala na tapno agbasol tayo. Ngemkas kan Jesus, tinasantuan ng Ebanghelyo, saritain na, ababaen itinasantuan asao ti Dios, na pagbaligyan ni Jesus, dagiti sulisog kenkwana. Babaen iti sao ti Dios. Babaen iti panangaramat tayo ti sao ti Dios. Babaen iti panangibiyag tayo ti sao ti Dios. Mabalin tayo mo't apagbaligyan. Dagitoy apanulisog ni Satanas kada tayo. Ti Espiritu Santo, pabilgan na tayo, tapno iti panangaramat tayo ti sao ti Dios. Iti panangibiyag tayo ti sao ti Dios. Mapagbaligyan tayo tanyaman asulisog. Kamo dyan na nakakabsat, ti teksto saritain na, adda dagiti atap nga ayop sa jayngem na pandagit angheles ket nagserbida ken ni Jesus. Saan laeng nga adda kada tayo ti Espiritu Santo? No di ti Dios ibaon na dagiti angheles na tapno agserbida kada tayo, tapno bantayan da tayo, aywanan da tayo. Iso dagitoy dagiti awawagan dagiti duma nga guardian angels, anghel de la guardia, ministering angels, no kasano dagiti angheles ti Dios inmaon na ida tapno agserbida kan Jesus, kastamet kada tayo ita. Ti Dios inmaon na dagiti angheles na tapno tulungan na tayo agserbida kada tayo. Ti Dios di nakapulos kabsat baybayan. Ti Dios papabilgan na ka. Ti Dios banbantayan na ka. Ti Dios tultulungan na ka. Ti Dios ay aywanan na ka. Daytoy tinaimbag adamag iti daytoy rabi. Agkararag tayo. Agyaman kami ken ka o Dios, Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Tay ti maminsan pay nangaganmit na yung bagadamag. Ti maminsan pay nangaganmit ti mensahem kada kami. Agyaman kami, agsipod tamumi, asika, kanayon,
anakabantay ka na kami. Pagpabilgan na kami. Tultulungan na kami. Ay aywanan na kami. Iti daytoy kanito wapo. Iti daytoy panagkararagmi. Iraman mi ti karkararagmi dagiti kakabsat isuda biktima ti gingined. Ija Ilocos, Abra, kanda dumapay apaset ti lubong. Apo Dios, adu kadakwada ti mabutbuteng ita, madandanagan. Patib kerem kanti pamatida. Ipalagip mo kadakwada wapo, adi mo pulos ida panawan ken baybayan. Asika ti salaknib da. Sika, itay nalmeng asalinong da. No dumteng uapo dagiti panubok kada kami. Dawat kadi. Tulungan na kami. Ti daytoy kanito kas iyon nat ko ti imak agturong ti screen. Ipaay mo kadi wapo ti panakaagas kadagiti amin ang masakit ita. Ipaay mo wapo ti panakaagas kadakwada. Mariknada kuma. Ti bara ti panakabalin mo. Ti bara ti ayat mo. Ti bara ti panalaknib mo. Anyaman na sakit. Anyaman na sakit. Umimbag. Agsipod ta sika. Ti kalaingan a doktor mi. Kaimbagan a doktor mi. Agyaman kami. Agsipod. Taday toy a kararagmi. Kadagiti karkararagmi. Addan. Ngayong kasungsungbatan. Kastamot o Diyos, ipaay mo ti bendisyon, kanaglaplapusanan na parabor, kadigiti amin, nganak mo, ang nakasubaybay ti daytoy panagdebosyon ti daytoy arabii. Tinagan mo Kristo, daytoy ti kararag kan pakikaasimi. Amen kan amen. Ti maminsan pa'y kakabsat, na imbag arabi tay amin, kat ti Diyos, ay wanan na tayo, bendisyonan na tayo kuma, agasan na tayo, ti Diyos, kaduan na tayo, nang runa ti daytoy, arabii, kas maturog tayo. Amen. Amen.